ensemen ouras per la vossa emissiun Bel chi dat saint in chit. Sentits quei? Che per l'amur? Oh, ina vespra! Oh, ch'ins dastga eba betg far. Ma i me dumond gist, scu chi ch'ella è insomma neda al studio di Minisguard. Mirko. Mirko veva toch. Mirko, è che tia vespra? Io vai da far nulla con viaspers. Na, na, proprio mia. Sas che surpeglia gist. Na, perché io les fa. Foi bain, te sas bain, vecre na vespra al studio che so daventar malsier. Ok, bien. Aber lu detg in per causa de pli. Jetzt è bu. Ah. Viers la fin della stad, sche begia einer adina medem. In sesa o de viert, cun si bien de beiber, bien de maiar, el es atgnamein mo guder quei bellezia mument. Aber strusch ch'ins sesa giu, vegnan las viasperas, malsegiras e malemperneivlas a disturban ad el meglier schi des buc quels animals. Propi? Na, perche viaspras surprendan ina rolla fetg impurtonta. Ellas gidan nus di per di. Mo emprem mireinsa co quels animalets ein organisai. Ferton ch'in pievel da viuls ni furmiclas viva sur massons e crescha schei pia pli fetg, viva in pievel da viaspras mo grad duront in onn. La primavera reiva la regina ord sia rosna, nua ch'ella ei stada duront igl entir unviern. Ella enquera in liug per far in visprè ed entscheiva a metter ovs. Al pievel crescha lu duront la stad a sa vegnir gronds, tochen bunamein 8000 animals. Tard igl aton miran lu las viaspras, amo la pli giuvna regina surviva. La lezza enquera lu in liug el lenn marsch ni alla tiara, nua ch'ella spetga silla primavera. Tochen 8000 animals en in pievel, buca smarvegliar che quellas ein dapertut atraso am stusch che mai el sitgei. Aber las viaspras, vus saveis, ein buca cheu per disturbar nus. Ellas fan lavurs fetg importantas da quellas che vus smineis forsa gnanc. Ins sa dir, senza viaspras dessi ei negins freds. Pertgei viaspras maian è pollens e surprendan ascheia ina gronda part dall'incumbensa da fructificar plontas e fluras, cun sgular da flura tier flura. Ina lavur fetg impurtonta, per che nus savein insumma guder fretgs e fluras. Ad auter ch'els aviuls che sgolan a casa sch'ei plova, fan las viaspas è quei sch'ei plova in tec, ni è sch'ei sofla. Las viaspras vilentan buc mo nus, ellas gidan è che nus essan buc molestai aschi fetg. Pertgei viaspras maian è mostgas, muschins ad auters pigns insects che molestan e san far donns. Strusch da crer, mo in grond pievel da viaspras maia tochen in miez kilo mostgas a muschins, paia circa 8000 mostgas en in di. Viaspras gidan è da far uorden. Las viaspras baghegian lur vispress ord lenn marsch. Ellas maian quel per far ordlunder ina pasta da baghegiar. Di per di maian ellas aschia lenn vegl e gidan nus da far uorden els curtins ed els uauls. Mo clar, cun so daviert less guder, less ins el ruaus. Uh, I dat in per tips tge ch'ins sa far encunter. In, per exempel, ei, sch'ina viaspra vegn, prender e sprizzar giu ella cun aua, perche lu ha ella sentiment che draca, e lu va ella a casa. In auter ei einamain maniau bein cun ella, sch'ins ha per exempel sco quei ch'in toc carn, sche mett'ins ella en in liug e lu sa la viaspra mei a quei ed jeu sai mei al miu en ruaus. Il pli principal ei denton buc far schmanis ni gronds moviments, perche lu tratg ni adatg, quel ch'eu vul far nausch a mi, e da adatg chi sgolan buc da bucchena da culiez, perche ina viaspra en bucca ni al culiez ei lu propi fetg malsegir. Ed ellas lessen gianamain buc far mal a nus, ellas han emo fom sco nus. Perquei il meglier ei star anavos, star ruasseivels e sperar ch'i sgolen naven. Tschüss! Ah, guarda chi. Damai sto mi anc vecker tema da te. Nus eschan senza sez piuttost, sco las dir, a meis. Ja, ja schi sun ün toc pi gronda chi te. Apropos pi gronda, i va ün'idea, ma per gliez dovra ün po agid tecnic. Ah, Bagn, ja funcziunò. Vest, das ist ins bagn puramaing madem gronds schessa. Ja, ja. Also warta, also sai ich cun te a chaval dir, ti manegias. Voilà. Ha! Voilà. Seis pronta? Oh! Oh! Ah! Ah! Guarda là, là la Gianina! Cul proxim tema. Ella launtscha questa primavaira cun ün nouv project. Io quentel per l'emprema ga en mia veta far si iert. Io vegnel a far quei en miu curtin, exact cheu. Daspö la prümavaira es capitò bger aint l'üert da Nina. Impustüt ho la gia da lavurer bgeras uras per cha las plantinas stettan bain. Ma lavur po eir fer buna glüna. E voilà. Tuot in üna crescha tuot a dobel. L'experimaint da Nina es ün grand success. Uss è il temps ch'ins vesa il resultat dalla lavur en iert. E il temps dalla raccolta avon che atun semuossa schon gleiti. Schon denar betg, siva da blera lavur, pazienzia e bun'ora ollen in per mecs do or d'in simpel pro en detg iert. Bunamain ina dschungla da figlias, fretgs e plantas. Ed ussa ch'ella ho tanta verdura e fretgs sto'la far pensamaints, che far cun tut quei? È fascinant. Mintga di anfl'jeu novs frets e legums en iert. Aschi biars ch'jeu gnanc vegn suenter da miar ni da schenghiar. El davos vlog vai jeu visitau la Carmen Blumenthal da Vella. Ella fa schon sentir a vetiert ed ha cul temps anflau sias metodas per conservar els scazis dalla stad. Ascheia sun era jeu vegnida sil gust da conservar mes legums. Dallas differentas metodas ch'i dat, vai jeu tscherniu quella che para a mi la pli sempla. Ina metoda senza che tut las bunas caussas dils legums van a piarder. La fermentaziun. Ed oz mireinsa pass per pass co quei va. Quella metoda funcziuna cun quasi tut ils legums. In emprem pass ei da sterilisar ils migieuls ed uviarchels cun aua buglienta. E lu schar buglir ella cazzetta ina mischeida dad aua e sal. Sin in liter aua dus e miez tschaduns gronds sal. Lu eisi da schubergiar ils legums. Schi ein fetg tschufs cun in tec aua, denton buc memia bia, per che las bacterias che gidan al process da fermentar mondien buc piarder. E lu tagliar ils legums. Ins sa far da tuttas mischeidas da legums. Cun ai e tschaguolas, cun jarvas e tut quei ch'ins ha bugen. Ed uss eis ei da stignar tut ils migieuls tocca sum. Sissu vegn uss in fegl, per exempel dad in baguos. Ascheia sa las verduras suenter buc ir ad aul e vegnir schliatas. A quei tot dess esser cuvretg cun l'aua da sal che dess uss ver circa temperatura da stanza. Uss eis ei da metter sissu ina peisa per che tut stetti flot sut l'aua. I dat peisas specialas ch'ins sa cumprar. Jeu prefereschel denton caussas ch'ins sto buc cumprar. Crappa per exempel. Ed encurir quella fa vitier aunc bia plascher. Ella crappa eis ei naturalmein da lavar bein e da sterilisar cun aua buglienta. Lu encurir in crap che va bein e quei sei. Mia raccolta ei conservada per unviern. E mintgin da quels migieuls ei in tec stat, bia uras da lavur e massa schenghetgs dalla natira per freids dis d'unviern. Vei urbagn e gosta franc er uscheia. Per tot quels chi han ussa cha po gost da vurdar tot ils pass, sfidas e tips da Nina son dar aint in cheat aint ils vlogs chi cattez in la pagina d'internet battaporta.ch. tant per oz da me, faschè gartegier ed enfin la proxima. Ciao zusammen!